yw Mari, a fi yw Lowri. A dyma Milltir Sgwar ni. Hwn yw Catholic Glen, lle ni'n cael pethau drud yn trefach. Mae Catholic Glen tua 5 munud wrth lle ni'n byw. Mae'n gallu bod yn brysur weithiau. Ni arfer dod yma yn ystod gwyliau dy ffrindiau ni yn neud jyst fi a Lowri. Mae'n dod siop a prynu bargains. Yn Bro Ogwr mae llawer o traethau wahanol fel Rest Bay, Coney Beach, Sandy Beach, Bro Ogwr. Mae Rest Bay mwy ar gyfer y pobl sy'n licio syrffio, a Coney Beach mwy i'r pobl sydd newydd fynd i'r ffair. Celtic Crusaders yn yr unig tîm rugby league yn Cymru. Mae'r stadium yn Pen-y-bont. Ni ddim wir yn cefnogi unrhyw tîmau rugby league, ond pan mae Cymru'n chwarae, mae rhaid i ni gwylio. Mae'n neis i ddod i Porthcawl hefyd mae'n grêt i roi'r bleidol. Pan mae'n heulog, ni'n licio mynd i'r traeth, yn wedig lan yn Rest Bay, hefyd chi'n gallu mynd syrffo fyna. A wedyn ni jyst gallu cael hufen iaro, mae'n grêt. Mae Mari mell na fi yn roi'r bleidol. Fi jyst yn mwy hyderus na gyd. Fi'n meddwl bod pobl yn fel nabod ni yn fwy fel yr efeilliaid. Mae yn neis yn fod yn efeil i cael pawb fel yn sylwi o maen nhw'n feilliaid. Fi'n cael cwestiynau fel o, ydych chi'n psychic? Os fi'n pwntio hi, ydych chi'n teimlo fe? Ie, fi'n credu ni yn fel debyg efo'n personoliaeth, ond mae Mari jyst fwy hyderus. Ni yma yn Porthcawl o flaen y pafiliwn. Dyma lle ni'n ymarfer ar gyfer Theatr Ieuenctid Pen-y-bont. Fel arfer, dyn ni'n rhoi sioe ymlaen unwaith neu ddwywaith y flwyddyn, un yn y gaeaf a un yn y haf. Ni'n dod i wylio lot o sioes fan hyn hefyd, fel pantomimes yn y gaeaf. Mae Porthcawl tua 15-20 munud i ffwrdd o ble ni'n byw, ac yn lwcus ni'n gallu cael bws fan hyn. Mae Pietro's yn Porthcawl wrth ymyl y promenade. Mae'n ice cream bar. Chi'n gallu cymryd e mas neu eistedd mewn tu fewn. Fy hoff fwyd yna yw'r hufen iâr siocled. Mae'r Odeon yn hanol y Catholic Glen. Mae'n dangos y ffilms newydd sy'n dod allan. 8 sgrin fi'n credu sy'n yna. A maen nhw gyd yn dangos wahanol ffilmiau ar un pryd. Fi'n licio Bro Ogwr herwydd mae ganddo chi popeth o siops i cinemas ag traethau ag lle i marchogio. Mae'n reit yng nghanol y Gaerdydd a Abertawe, so mae ganddo chi dewis i fynd i un o'r ddau. Yn Rest Bay yn Porthcawl mae pobl yn kitesurfio a mae clwb golf enwog iawn jyst wrth ochr y traeth. Mae lot o pobl enwog yn dod o Pen-y-bont. Mae Lee Byrne. Mae Gavin Henson yn dod o fan hyn. Mae Amgi Calwylw. Hwn di Castell Ogwr, reit wrth ymyl Afon Ogwr. Allwch chi reidio ceffyl o'r stabl sydd wrth ymyl y castell, neu hyd yn oed dod â'r teulu lawr i cael picnic. Rydw i wedi gwneud photoshoot yma i helpu ffrind allan efo ei lefel A celf, oedd yn lot o hwyl. Yn y haf, gallwch chi ddod i weld dramau Shakespeare sydd yn mynd ymlaen yn y castell. Mae'r Recreation Centre ar bwys dref Pen-y-bont. Ynddo fe mae ramp tastig lle gallwch sgeitio a sglefrio fyna. Mae hefyd pwllnofio a gym fyna i pobl sydd yn mwynhau cadw'n heini. Mae'r teithio cyhoedd yn dda oherwydd chi gallu dal y bws a'r tren i naill ai Abertawe neu Caerdydd. Ni'n dal yr X2 oherwydd mae'n mynd â ni syth i Porthcawl.
Na fe, dyna Milltir Sgwar ni. Bro Ogwr.